Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Russian ebook before it's gone. Hi everybody, my name is Katya. Welcome to the 2000 Core Russian Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice, and review what you've learned. Okay, let's get started. First is целый день. All day. Целый день. Целый день. All day. Я могла бы играть со своими детьми целый день. I could play with my children all day long. Я могла бы играть со своими детьми целый день. Ночь. Nighttime. Ночь. Ночь. Nighttime. Уже ночь. It's already nighttime. Уже ночь. День. Daytime. День. День. Daytime. Я просто не могу спать днем. I just can't sleep during the daytime. Я просто не могу спать днем. После. After. После. После. After. После занятий. After class. После занятий. Впредь. From now on. Впредь. Впредь. From now on. Впредь я буду делать домашнюю работу. I'll do my homework from now on. Впредь я буду делать домашнюю работу. Перед. Before. Перед. Перед. Before. Перед работой. Before work. Перед работой. Сейчас. Now. Сейчас. Сейчас. Now. Что ты хочешь делать сейчас? What do you want to do now? Что ты хочешь делать сейчас? Часто. Often. Часто. Часто. Often. Вы часто с ним видитесь? Do you meet him often? Вы часто с ним видитесь? Обычно. Usually.
Обычно. Обычно. Usually. Я обычно не завтракаю. I don't usually eat breakfast. Я обычно не завтракаю. Зима. Winter. Зима. Зима. Winter. Зима – это сезон самых коротких дней и самых низких температур. Winter is the season of shortest days and coldest temperatures. Зима – это сезон самых коротких дней и самых низких температур. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Russian, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say all day? Целый день. Целый день. And how to say nighttime? Ночь. Ночь. What about daytime? День. День. Do you remember how to say after? После. После. Let's try from now on. Впредь. Впредь. What about before? Перед. Перед. Now, let's see if you remember how to say now. Сейчас. Сейчас. Another one. What about often? Часто. Часто. Do you remember how to say usually? Обычно. Обычно. And finally, do you remember how to say winter? Зима. Зима. Well done! See you next time! До свидания!